Oh ya. Udah 3. Ini kita mau unboxing gendongan bayi yang model M shape, merek Geos kalau nggak salah. Ini sih. Little hippo. Coba ya. Sudah SNI. Oh ya benar Geos. Ini gendongan instan yang ukurannya S. Ini depan. Ini bagian depan apa belakang? Belakang. Nah, ini bagian depannya. Ini satu lagi. Ini size belt nih, jadi biar lebih aman lagi. Oh ini tas, ada tasnya, ada tas. Oh bukan tas, memang kayak gini size beltnya. Ini panjangnya, ini diikat nanti bagian belakang. Nah, size beltnya ukurannya all size, tapi yang atasnya ada ukuran S, L, sama M. Berdasarkan berat badan si ibu yang menggendong. Sudah. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Terima kasih.